Shalom. Selamat sore dan selamat beribadah. Sebelum kita memulai ibadah kita pada sore hari ini, marilah kita berdoa sejenak. Amin. Kita memuji Tuhan dari buku Nyanyian nomor 565, ayat 1 sampai dengan 3. Di dalam nama Allah Bapa, dan nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Hati-hatilah dan berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu bilamanakah waktunya tiba. Haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, Engkau telah menempatkan Anak-Mu di bawah hukum Taurat, agar Dia menyelamatkan semua orang yang diperhamba oleh hukum itu. Tolonglah kami, agar kami menerima keselamatan itu, supaya kami tinggal di dalam kerajaan-Mu, karena Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi. Marilah kita dengarkan hukum Tuhan, yaitu yang diambil dari Filipi 4 ayat yang ke-6. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Demikianlah hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan kepada Tuhan untuk melakukan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Mu. Amin. Kita bernyanyi. Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku dosa kita. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di surga, Engkau mengampuni dosa kami orang yang hina dan tercela ini di dalam Anak kesayangan-Mu. Kasihanilah kami, orang yang berdukacita, yang berdosa ini. Nyatakanlah di dalam hati dan jiwa kami ini, akan keampunan segala dosa dan kesalahan kami itu. Karuniakanlah Roh Kudus bagi kami untuk memberi kekuatan, keteguhan, dan ketetapan hati, supaya iman kami tidak tergoyah. Bimbing dan ajarlah kami, ya Tuhan, agar kami benar-benar dan sungguh-sungguh menyerahkan diri, hati, dan jiwa kami kepada-Mu saja sebagai korban yang hidup dan kudus, oleh sebab Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Pikullah kuk yang Kupasang dan belajarlah kepada-Ku, karena Aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang Kupasang itu enak, dan beban-Ku pun ringan. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Kita bernyanyi. Marilah kita mendengar firman Tuhan yang ditetapkan untuk malam ini di ibadah ujung tahun 31 Desember 2024 dari 1 Petrus 5 ayat yang ke-6 sampai dengan ayat yang ke-11. Karena itu, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikan-Nya pada waktunya. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu, si Iblis, berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Dan Allah, sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaan-Nya yang kekal, akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin. Kita bernyanyi. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita, sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Marilah kita dengarkan lagu pujian dari Gabungan Ina. pengumuman untuk kita. Pada hari Rabu, tanggal 1 Januari 2025, jam 00, marilah kita mengadakan kebaktian keluarga pukul 00 di rumah kita masing-masing bersama keluarga. Acara dapat kita terima di pintu masuk gereja. Yang kedua, pada hari Rabu, tanggal 1 Januari 2025, kita akan mengadakan kebaktian tahun baru di gereja masuk pukul 10 WIB. Demikian pengumuman untuk kita. Marilah kita dengarkan pembacaan beriik dari huria kita. Horas ma di hita saluhutna. Di hamuna huria ni Tuhanta na hinaholongan, tapaihutihut ma barita jujur taon, taon 2024 di hurianta HKBP Cimanggis di tingki on, asa unang ngolngolan manang unang bosan, boi ma taihuthon di slide, ala laos sian i do hita boi annon mandapot perenungan taringot tu keberadaanta, hurianta, pribadi nang keluarga, marhite angka program na naeng sipasahatonnami naung dihobasi huria di taon 2024 on. Alani i tapaihutihut ma hujahahon hami. Patujolo. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Sian asi ni rohana na bolon i do umbahen boi tolhas hita sahat tu ujung ni taon 2024 on, huhut maimaimahon sada taon na imbaru sibasabasahonon ni Debata tu portibi on. Naeng bongot ma hita tu taon na imbaru i, i ma taon na so adong umboto aha do na laho masa, manang na laho adopan ni angka jolma na bongot tu taon i. Alai ingkon pos do, alai ingkon adong ma sada pangkirimon di hita. Ia taon 2025 on, i ma taon parasi ni roha on. Ingkon porsea do hita di hata ni Debata na tarsurat di Jesaya 55 ayat 12a. Ai ingkon di bagasan las ni roha hamu borhat, jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Alai andorang so bongot hita tusi, ringkot do ganup hita manaili satongkin tu pudi di angka partingkian naung tabolus dohot ulaon naung tahobasi, asa adong di hita pangarimangion mananda di angka hahurangan, hagaleon, lumobi halembaonta, dohot ragam pangalaho na mambahen ndang apala singkop tahobasi ulaon na pinasahat ni Tuhan i tu hita. Laos marhite i ma di tingki on pinaandar barita jujur taon on, laho marhatopothon na gale do hita, pandita, sintua, nang parhalado na so partohonan, ro di ruas ni HKBP Cimanggis laho mangeahi angka ulaon naung tinotophon ni hurianta di bagasan na sataon 2024 on. Romawi 2, statistik haruason dohot parhalado. Di barita jujur taon ujung taon 2023 na salpu, jumlah ni ruas ni hurianta i ma 580 kepala keluarga, torop ni ruas 2025 halak. Jala di tingki serah terima pandita resort di ari Sabtu 24 Agustus, dilampirhon do disi torop ni ruasta 581 kepala keluarga, jumlah ruas 2213 halak. Lam dipadimpos ma ruas ni huria i, data ruas ni huria i, marhite data online, na aplikasi database online na pinarade ni huria HKBP, jala sahat tu tingki on update 31 Desember 2024. Data ni ruas ni hurianta toropna 601 kepala keluarga, jumlah jiwa 2285 halak, baoa ma i 1139 halak, boru 1146 halak. Jala mangihuthon kategorial nunga huparade hami songon na tarsurat di infokus i. Na paduahon parhalado HKBP Cimanggis. Torop ni parhalado HKBP Cimanggis i ma 37 halak. Dua halak pandita, 30 halak sintua, dohot lima halak calon sintua. Tolu, pangkobasion umum. Parjolo parmingguon. Denggan do mardalan parmingguonta manipat sataon on di hurianta, jala hombar tu haputusan ni rapot huria nunga dipatupa parmingguon i hombar tu pola tolu parmingguon. I ma pukul 7.30 di lantai 2, di tingki minggu parjolo, patoluhon dohot palimahon mamangke bahasa Indonesia, di minggu paduahon dohot paopathon mamangke hata Batak. Kebaktian sikola minggu masuk pukul 7.30 WIB di lantai 1. Kebaktian siang pukul 10 mamangke bahasa Batak. Kebaktian sore masuk pukul 17 di lantai 2 mamangke bahasa Indonesia. Jala khusus di ibadah pukul 17 WIB, hombar tu haputusan rapat evaluasi ni parhalado, mamungka ari Minggu tanggal 27 Oktober, tata ibadahna nunga mamangke angka ende na variatif, sian Buku Ende, Buku Nyanyian HKBP, lagu-lagu rohani umum. Dalan laho manaek roha ni angka naposo bulung, asa renta mandohoti parmingguon di pukul 17. Hupabotohon hami ma torop ni parminggu songon na tarsurat di data warta siganup minggu. Hupandar hami ma tingkat persentase kehadiran ibadah minggu di hurianta taon 2024 on holan 41% dope. Sekitar 696 sahat tu 772 halak, sian 1809 halak ruas na magodang so padohot sikola minggu. Paduahon, partangiangan sektor. Partangiangan sektor dimulai di ari Rabu 7 Februari 2024, jala diujungi di ari Rabu tanggal 20 November 2024, na hinobasan ni angka parhalado, pandita dohot partohonan sintua. Porlu do pasahatonnami, songon naung boi taida di slide ni ibadahta on, partangiangan sektor na mangihuthon kehadiranna holan rata-rata 28%. Sian ruas na magodang so padohot remaja dohot naposo bulung. Jumlah ni ama dohot ina berbanding tu jumlah ni na ro tu partangiangan. Boi ma taida di sektorta be persentasena i angka amang inang, asa gabe on parhiteanta merenungkan porlu do manang na ndang mandohoti partangiangan on di bagasan parhuriaonta. Domu tu kondisi on tontu adong do na ingkon sievaluasionta asa lam renta nian ro mandohoti partangiangan, lumobi ma horong ama. Tolu, parmingguon sikola minggu. Tardok denggan do mardalan parmingguon sikola minggu na hinobasan ni guru sikola minggu, pandita dohot parhalado, alai adong tolu hal na ingkon siparrohahononta na gabe sievaluasion. Parjolo, tangkas do taida na hurang kondusif parmingguon i. Parmingguon ni sikola minggu, ala ruangan na terbatas na so sebanding tu torop ni dakdanak sikola minggu. Paduahon, dukungan sarana dohot prasarana na hurang boi mambahen dakdanak sikola minggu menikmati ibadah, isarana ni sound system, multimedia na so adong dope, pembagian kelas dohot kebersihan ni ruangan i. Dung i na patoluhon, tingkat kehadiran ni dakdanak sikola minggu na holan 50 sahat tu 55%. 140 halak sahat tu 162 halak sian 276 halak. Domu tusi sinangkapan do di taon 2025 on, laho mambahen penyekatan gedung sikola minggu, mambahen fasilitas multimedia, pengadaan infokus dohot laptop, dohot perangkat pendukung ibadah, dohot kemungkinan patupahon dua sesi parmingguon sikola minggu, dung jolo disurvei tu angka natoras ni angka dakdanak sikola minggu di taon 2025 on. Opat, pandidion na badia, ulaon na badia, dohot manghatindanghon haporseaon. Di taon 2024 mardalan do dua ulaon sakramen, pandidion na badia dohot ulaon na badia, suang songon i manghatindanghon haporseaon, songon na boi taida di tampilan ni slide ni ibadahta. Lima, parguru manghatindanghon haporseaon secara khusus, di taon on tong do mardalan pangajarion tu ianakkonta, ianakhon ni hurianta na naeng manghatindanghon haporseaon, naung dipungka mulai bulan Agustus 2024. Jadwal perguruan nasida i ma Sabtu pukul 16 dohot Minggu pukul 15 WIB. Onom, panghobasion pensiun sintua. Dipatupa do di ari Minggu 25 Mei 2024, panghobasion sintua pensiun tu amanta sintua R.H. Sagala. Papituhon, panghobasion tu na monding. Dipatupa hurianta do panghobasion tu ruas ni hurianta na monding marhite acara melayat dohot penguburan di Udean. Torop ni ruas na monding mamungka 30 Desember 2023 sahat tu 31 Desember 2024, godangna 19 halak. Nomor ualu, sermon-sermon. Parjolo, sermon guru sikola minggu. Sermon guru sikola minggu dipatupa ganup ari Sabtu botari pukul 17 WIB. Di sermon i ma ditangkasi angka materi parsiajaran dohot jamita tu parmingguon sikola minggu dohot angka program berjalan na naeng sihobasan. Dung i na paduahon, sermon parhalado. Sermon parhalado dipatupa ganup ari Kamis bodari mulai pukul 19 WIB. Di sermon i do ditangkasi bahan jamita partangiangan dohot parsagi ni angka ulaon manjalo informasi sian sektor-sektor, sian dewan-dewan, parartaon, sekretariat, bendahara dohot informasi sian distrik pusat marhite uluan ni huria. Denggan do mardalan sermon na dua i, alai porlu do tong pabotohonon nami, khusus di sikola minggu, tahirim do di 2025 on, boi tabuat solusi asa lam renta kehadiran ni guru-guru sikola minggu mandohoti sermon. Na pasiahon, pelaksanaan program khusus tahun 2024. Sada, pembentukan panitia pembangunan. Dibentuk panitia pembangunan marhite rapot di ari Senin tanggal 5 Februari 2020, lantik di ari Minggu tanggal 11 Februari 2024. Na paduahon, pesta penggalangan dana pembangunan. Di ari Minggu 5 Mei 2024 dipatupa huria do pesta penggalangan dana pembangunan laho melunasi pinjaman pembelian rumah dinas di hurianta na di Jatijajar. Tolu, pasahathon tohonan hasintuaon. Di ari Minggu 25 Februari 2024 dipatupa do pasahathon tohonan hasintuaon tu pitu halak calon sintua, lima ama dohot dua ina. Paopathon, perekrutan calon sintua. Di ari Minggu 17 Maret 2024 ditingtingkon do sangkap ni huria laho mangaririt angka calon sintua. Jala di Minggu 26 Mei 2024 dipatandahon ma lima halak na rade gabe calon sintua sian sektor Galatia, Judea, sian Roma dohot sektor Kanaan. Tapatupa do learning pembekalan calon sintua sahali 2 minggu di ari Kamis mulai pukul 17 WIB, laos dipadomu tu calon sintua na sian HKBP Kota Depok. Na palimahon, periodisasi fungsionaris huria dohot resort. Di ari Kamis tanggal bulan April 2024 dipatupa do rapot periodisasi fungsionaris HKBP Cimanggis dohot Resort Cimanggis. Denggan do mardalan rapot i, jala nunga tarpillit fungsionaris huria dohot resort periode 2024 sahat tu 2028. Na pasapuluhon, panitia pesta gotilon dohot pesta puncak orientasi tahun oikumene inklusif 2024. Dung tarpillit di rapot ari Minggu 27 Mei 2024, pintor mangula do panitia pesta gotilon dohot pesta puncak orientasi tahun oikumene inklusif sumangkapi program pesta. Jala nunga tapatupa di Minggu tanggal 10 November 2024 pesta gotilon i. Mauliate ma pinasahat tu sude panitia naung manghobasi ulaon i dohot sude pelean naung pinasahat ni ruas ni huria. 11, mutasi pelayanan pendeta resort. Hombar tu SK Ephorus HKBP taringot tu mutasi pendeta HKBP Resort Cimanggis, di ari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 dipatupa do paborhathon Pendeta Immanuel Panjaitan dohot mangojakhon Pendeta Adolf Tasman Nababan gabe pandita resort na hinobasan ni Amang Pandita Nexon M. Simanjuntak, Praeses HKBP Distrik 28 Depposkap, jala sadari andorang so i, di ari Sabtu 24 Agustus 2024, nunga dipatupa verifikasi dohot serah terima tugas pelayanan. Na pasapuluduahon, perayaan Natal. Songon naung tahalashon di bulan Desember on, mardalan do denggan pesta Natal kategorial dohot pesta Natal umum. Denggan do panghobasion ni panitia Natal umum na dihobasi sektor Pilippi Kolosse na berkoordinasi dohot sude kategorial nang parhalado. Sada program kegiatan Natal na tamba di taon on i ma Natal Diakonia, manopot sia halak manang sia keluarga ruas ni hurianta na di bagasan parsahiton, jala nunga martaon-taon ndang boi ro mandohoti parmingguon dohot pesta Natal. Tapatumang ma di bagas nasida be ibadah Natal di tanggal 27 sahat tu 28 Desember na salpu. Anggiat tu taon na ro on boi muse dumenggan jala umbalga ulaon diakonia na boi patupaonta di pesta Natal na naeng ro on. Napa Romawi 4, Dewan Koinonia. Dewan Koinonia i ma dewan na manghobasi sude kategorial seksi, sikola minggu, remaja, naposo bulung, parompuan, ama dohot lansia. Mardalan do panghobasion ni Dewan Koinonia di taon 2024 on dohot denggan, jala program-program na mardalan sahat tu ujung ni November na parjolo i ma PA manang penelaahan Alkitab kategorial di ganup seksi hombar tu jadwal naung niaturhon ni hurianta tu angka kategorial i. Dihilala rohanami mansai ringkot do asa sude anggota seksi mangargahon partingkian marhite na boi dipungka angka ibadah PA tepat waktu, jala lam marsitutu sude anggota punguan mandohoti, unang holan mangkaringkothon latihan koor. Na paduahon program khusus kategorial. Na parjolo bagi A, remaja naposo bulung, mandohoti kebaktian kebangunan iman Teruna Tangguh HKBP Distrik 28 Booschap na dipatupa ni distrikta, pelaksanaanna di HKBP Kirap Remaja, Minggu 16 Juni 2024. Dua, pengurus mandohoti konven naposo bulung Distrik 28 Booschap, huhut periodisasi ni pengurus PPND na dipatupa di ari Sabtu 22 Juni 2024 di HKBP Harjamukti. B, seksi parompuan. Pengurus SPH mandohoti pembekalan pengurus SPH dohot periodisasi PPD na dipatupa di ari Selasa 18 Juni 2024 di HKBP Depok Timur. Dua, mandohoti kebaktian kebangunan iman dalam rangka perayaan jubileum 125 tahun Sending HKBP di HKBP Cinere, Minggu 23 Juni 2024. Tolu, mandohoti Festival Paduan Suara Parompuan HKBP Distrik 28 Booschap di ari Rabu 1 Mei 2024 na maringanan di Graha Rohana Tama Depok. Dung i na paopathon mandohoti ibadah triwulan PPD. C, seksi ama. Parjolo, pengurus seksi ama mandohoti pembekalan dohot periodisasi pengurus ama distrik na dipatupa tanggal 13 Juli 2024 di HKBP Cilodong. Dua, mandohoti kebaktian kebangunan iman ama bermazmur na dipatupa persekutuan ama distrik ari Sabtu 29 Juni 2024 di HKBP Depok 2. E, seksi lansia. Mandohoti ibadah lansia bermazmur marhite na patubegehon koor sian ganup huria na dipatupa distrikta di ari Rabu 11 September 2024 di HKBP Cibinong. Romawi 5, Dewan Marturia. Dewan Marturia i ma dewan na manghobasi bidang parbaritanaulihon manang pekabaran Injil, musik nang parendeon dohot multimedia. Na parjolo seksi sending, di taon 2024 ndang adong dope mardalan seksi sending, alai tasangkapi do di taon 2025 marhite program panogunoguon tu ruas ni huria na losok mandohoti angka parpunguan ni huria patupaon ni seksi sending ma kunjungan manopot nasida. Dua, seksi musik, mardalan do panghobasion ni seksi musik rap dohot parendeon, song leader, songon na taida di ganup parmingguon. Dipangke nasida do jadwal latihan ganup ari Jumat bodari. Tahirim do marhite pembekalan taon 2025 lam tu dengganna panghobasion ni seksi musik dohot parendeon di hurianta. B, tahalashon do marhite usaha ni angka ruas ama ina keluarga na umposo dohot kerjasama tu Dewan Marturia dohot Koinonia di na jongjong sada punguan parende Gemeinde Chor na margoar Enharmonics naung resmi dititingkon di ari Minggu 17 November 2024. Tolu, multimedia dohot sound system. Mardalan do panghobasion ni tim multimedia dohot sound system paradehon angka na ringkot sipangkeon tu fasilitas parmingguon, jala marusaha do Dewan Marturia pauliulihon sound system marhite perbaikan dohot penambahan peralatan tu sound system dohot multimedia. Romawi 6, Dewan Diakonia. Dewan Diakonia i ma dewan na manghobasi ulaon parasinirohaon, diakoni sosial, kesehatan, pendidikan, dohot kemasyarakatan. Hombar tu program ni huria mardalan do panghobasion ni Dewan Diakonia hombar tu bagianna be. Sada, seksi diakonia sosial, A, patupahon kunjungan kasih marhite parhalado dohot anggota seksi sosial di sektor, huhut pasahathon tali kasih sosial naung dianggarhon sipasahaton ni huria dohot sektor tu angka na marsahit. Alai gumodang dope kunjungan i dipatupa di jabu dung mulak na marsahit sian parubatanna. Anggiat tu taon 2025 boi diadu angka seksi sosial manopot ruas na marsahit di rumah sakit, so pola paimahon jolo mulak asa ditopot. B. Patupahon pangapulion tu angka ruas na marhabot ni roha, laos pasahathon sosial dukacita hombar tu aturanna. Pasahathon uang duka tu keluarga molo monding ruas ni hurianta godangna 4.500.000. D. Kegiatan bakti Paskah naung diprogramhon taon 2024 on ndang boi mardalan. Paduahon seksi kesehatan. Di taon 2024 ndang adong direncanakan na gabe program seksi kesehatan, alai di bulan November 2024 dipatupa do pembuatan stiker petunjuk dohot stiker pemberitahuan menjaga kebersihan, kesehatan dohot manjamothon haiason ni bagas joro. Tolu, seksi pendidikan. Hombar tu program 2024 mardalan do kegiatan naung sinangkapan ni seksi pendidikan. I ma patupa pembekalan persiapan menghadapi UTBK dohot SNBPTN. Dung i pasahathon angka apresiasi tu angka ianakhon ni hurianta na berprestasi akademik dohot non akademik sian tingkat SD, SMP dohot SMA dalam bentuk sertifikat dohot apresiasi marhite hepeng. Opat, seksi kemasyarakatan. Denggan do panghobasion ni seksi kemasyarakatan, lumobi ma menjalin kerjasama dohot lembaga-lembaga kantor na adong di sekitar gereja. Di taon 2024 on dimediasi seksi kemasyarakatan do audiensi tu kantor Koramil Cimanggis laho pagomoshon parsaoranta ni hurianta dohot Koramil. B. Dikoordinir seksi kemasyarakatan do pelaksanaan parkir di angka inganan na tipak boi parkir di kompleks sekitar gerejanta. Na patoluhon, mencetak dohot mendistribusikan stiker parkir naung tapatupa di ari Minggu tanggal 15 Desember 2025 songon tanda bahwa na parkir disi ruas ni huria na tongon mandohoti parmingguon. Alai huida hami hera na so adong do mamasang. Papituhon, program distrik, pusat dohot oikumene. Sada, program distrik. Di taon 2024 tangkas do parsidohoton manang dukungan ni HKBP Cimanggis tu ulaon program distrik, asing ni angka kegiatan kategorial na hupajojor hami nangkaningan i, PPND, PPD, PAD dohot PLD. I ma mandohoti sinode distrik na dipatupa di HKBP Bogor 23 Juli 2024, marhite na paborhathon pandita resort, utusan sinode godang, utusan sinode distrik dohot utusan sinode distrik sian ruas ni huria. Paduahon, gabe tuan rumah pelaksanaan konven pangula na gok tingki di tanggal 12 Agustus 2024. Na patoluhon, gabe tuan rumah verifikasi keuangan wilayah 3 Oktober 2024. Na paopathon, manjangkon parjamita pertukaran pelayan mimbar na dipatupa dua hali, 12 Mei dohot 17 November 2024. Na palimahon, paborhathon pandita resort Pendeta Immanuel Panjaitan gabe anggota MPSD Distrik 28 Demoskap. Na paonomhon, paborhathon pandita resort Pandita Adolf Tasman Nababan tetap gabe pelaksana kepala bidang diakonia HKBP Distrik 28 Demoskap. Na paduahon, program pusat. Sada, mendukung sepenuhnya pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP marhite na satia manongoshon 55% pelean ibadah naung niaturhon ni BPSK. Hupatorang hami saotik, amang inang, sentralisasi keuangan on, on ma cara ni hurianta laho menjangkau pelayanan na berbagi sahat tu angka na di huta-huta di bona pasogit. Na sailaon on, ndang hea boi mandai pelayanan ni pandita manang guru huria di huta ala ndang tolap manggar balanjo. Ujungna sai songon i ma. Alai anggo nuaeng on mulai 2023, nunga tangkas be parsagina, sametmetna pe huria di bona pasogit, nunga adong panditana, ala masiurupan marhite persembahan sentralisasi. Nian, amang inang, pencapaian sentralisasi HKBP Cimanggis masih mencapai 57%. Alai masuk do hita tu horong naung mendonasi pelayanan ni HKBP. Ala lobi do sian na takirim i boi pangkeon ni Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan laho mangalehon angka parbalanjoon ni pangula na adong di bona pasogitta nang na di huta-huta hian pe. Na paduahon, paborhathon pandita resort dohot utusan sinode godang mandohoti sinode godang tanggal 2 tanggal 8 Desember 2024 di Sipoholon Tarutung. Na patoluhon, program oikumene, paborhathon seksi parompuan mandohoti ibadah bulanan Komisi Perempuan PGIS Depok. Dung i na paduahon, gabe tuan rumah ibadah Komisi Perempuan PGIS Depok, Kamis tanggal 17 Oktober 2024. Ro ma i ualu parartaon dohot parhepengon. Parjolo, parartaon. Di taon on dipatupa parhalado parartaon do pasauthon program 2024, i ma penggantian manang pembuatan tempat persembahan dan pijakan dirjen koor. Dua, pengadaan kursi pengantin satu pasang. Tiga, pembelian 10 bangku panjang di balkon. Empat, perbaikan dohot pemasangan sound system di gedung sekolah minggu. Lima, pemeliharaan lampu dan AC. Empat, perbaikan renovasi rumah dinas pendeta resort dohot pembelian inventaris AC, lemari dohot tempat tidur. Dua, parhepengon. Parhepengon ni hurianta tangkas do ditingtingkon ganup minggu jala di taon on mardalan do audit na pinatupa ni tim audit huria. Asa tangkas posisi parhepengonta di taon 2024 on, marhite on hupasahat hami ma tu bendahara huria manjahahon laporan keuangan mulai Desember 2023 sahat tu 30 Desember 2024. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Tapaihutihut ma barita parhepengon ni hurianta di bagasan taon 2024, mulai 3 Desember sahat tu 3 Desember 2024 sahat tu 29 Desember 2024. 3 Desember 2023. Na parjolo, pelean Minggu manang pelean hari raya na masuk tu hurianta 45%. Pelean Minggu Raya 170.229.600 rupiah. Pelean sikola minggu 26.838.675 rupiah. Pelean partangiangan 27.906.750 rupiah. Pelean partumpolon pamasumasuon 11.105.550 rupiah. Pelean jam 00, 4.164.750. Pelean ulaon na badia 5.445.900. Pelean lain-lain, isarana pelean Natal, bona taon, punguan-punguan, mamasuhi jabu, syukuran dohot angka na asing, 18.016.225 rupiah. Iuran bulanan 10.462.500. Iuran taon 52.731.000. Hamauliateon 25.826.200. Perpuluhan 6.302.000. Pesta tahunan huria, i ma na dipatupa marhitehon pesta gotilon, 343.802.000. Diakoni sosial 189.795.000 rupiah. Pelean amplop 110.000.357 rupiah. Pemasukan lan angka na asing, isarana pengembalian saldo sian angka punguan-punguan, bunga bank huria, dohot angka tusuk bunga, manang bunga semat, dohot angka penjualan, manang angka pembelian Bibel, dohot angka buku ende, suang songon i nang distribusi stiker parkir, 12.874.291 rupiah. Total pemasukan ni hurianta di taon 2024, godangna 1.022.805.441 rupiah. Pengeluaran na pinakaluar ni hurianta. Na parjolo parbalajoan 83.700.000, transport ni angka parhalado, dohot angka guru sikola minggu, dohot angka lan na asing, 174.285.000 rupiah. Sipalas roha, parhalado, guru sikola minggu, dohot angka multimedia, song leader, pangajari koor, lan angka na asing, 172.082.000 rupiah. Dana kategorial diakoni sosial, 219.190.000 rupiah. Dana kategorial tu koinonia, 188.213.000 rupiah. Multimedia dan musik, 19.800.000 rupiah. Perlengkapan gereja marhitehon parartaon, 22.716.700 rupiah. Perlengkapan sekretariat, 45.120.500. Listrik, air dohot internet, 58.863.000 rupiah. Konsumsi-konsumsi, 52.776.500. Konsumsi on amang termasuk do on konsumsi di pensiun parhalado dohot di konsumsi na paborhathon panditanta dohot na manjalo panditanta. Na mangihut cenderamata parhalado na pensiun dohot pandita na pinda, 55.352.000 rupiah. Perjamuan kudus, 7.349.000 rupiah. Kontribusi tu distrik 28 Deposkap, 38.630.000 rupiah. Amplop disalurkan, 39.431.500. Tumpak tu gereja-gereja na asing, 2.900.000 rupiah. Kebersihan gereja, 7.030.000 rupiah. Keamanan gereja selama 1 tahun, 7.600.000. Pembelian buku, Alkitab, Bibel, kalender, lan na asing, 32.557.000 rupiah. Pengeluaran lain-lain, isarana menutupi dana defisit resort, pembelian jubah calon sintua, servis AC rumah dinas pendeta, sagu hati tu Kabid Koinonia, sertijab verifikasi BPJS Kesehatan dan Ketenagakerjaan, 33.773.000 rupiah. Jumlah pengeluaran 1.261.369.200 rupiah. Boasa songon i gabe membengkak pengeluaran i? Ala marhitehon dohot arahan ni uluanta, pandita resort, laporan keuangan na somal tapatupa di ujung taon parhuriaon, bulan November. Marhitehon aturan na sian pusat, ingkon patupaonta ma barita parhepengon sahat tu minggu na parpudi di bulan Desember. Marhitehon i do gabe dobel ma di pengeluaran angka sipalas roha. Alani do baen na gabe gumodang pengeluaran sian pemasukanta. Alani pinatorang ma tu hita amang inang jumlah ni pengeluaran marhitehon saldo di kas di 2023, 390.182.515. Pemasukan 1.022.805.441 ribu rupiah, total 1.412.987.956 rupiah. Dikurang pengeluaran selama 2024, 1.261.369.200 rupiah. Saldo kas huria per 29 Desember 2024, 151.618.756 rupiah. Pembangunan. Pemasukan tu pembangunan totalna 205.619.300 rupiah. Sian pelean ma i 82.187.100 rupiah. Pelean amplop pembangunan 21.358.500. Pelean partumpolon pamasumasuon 7.754.000. Pelean lain-lain 12.602.000 rupiah. Hamauliateon 21.653.000 rupiah. Sewa aula dohot kursi 30 juta rupiah. Toktok ripe pembangunan 1.000.950 rupiah. Pemasukan manang bunga deposit 28.114.700. Pengembalian saldo panitia pembangunan. Total ma pemasukan 205.619.300. Dengan pengeluaran 125.065.000 rupiah. Rincian, perbaikan gereja 9.136.000 rupiah, perbaikan rumah dinas 28.920.000 rupiah, disalurkan amplop pembangunan 17.073.500, disalurkan toktok ripe pembangunan 1.950.000. Perbaikan sound system 540.000 rupiah. Pembelian bangku panjang gereja 67.445.500. Total 125.065.000 rupiah. Saldo di pembangunan, saldo warta di taon 2023, 65.292.612 ribu rupiah. Pemasukan 205.619.300 rupiah. Pengeluaran 125.065.000 rupiah. Saldo kas pembangunan 2024, 145.846.912 ribu rupiah. Ditamba deposit pembangunan sebesar 100 juta rupiah. Sentralisasi naung tasalurhon selama 2024, 543.741.000 rupiah. Total saldo kas huria, kas huria ditambah kas pembangunan, total 297.465.668 rupiah, dohot deposit pembangunan sebesar 100 juta rupiah. Songon i ma na boi hupatomu-tomu hami, i ma barita parhepengon ni hurianta di taon 2024 on. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Pinasahat ma muse tu uluan. Di hamuna angka amang dohot dainang, sian laporan i tarida do na defisit parhepengonta di taon 2024 on. Ala adong dua hal na mambaen. Parjolo, adong jala balga do pengeluaran na so tinagam yang tidak dianggarkan di taon 2024, i ma biaya perpindahan pandita. Na paduahon, pelaporan pengeluaran Desember 2023 dohot pelaporan pengeluaran Desember 2024, domu tu perbaikan sistem laporan keuangan na sailaon dilaporhon sahat tu bulan November, alai mamungka taon on tapature ma gabe minggu terakhir Desember na tatutup pembukuanta. Mauliate ma di badan audit, songon i ma nang di bendahara na patupahon. Panutup, songon i ma pinaandar barita jujur taon on, laos tarida ma sian i, ndada na manjujur hatauon manang habisuhon ni jolma hami disi. Alai patuduhon hagaleonta do, anggo so asi ni roha ni Tuhan i, tung so margogo do hita patupahon ulaon panghobasion i. Tong songon hata ni angka na bisuk i do dohonon, angka na tading taulahi, na sega tapauli. Lumobi di na managam hita di sada taon parasi ni rohaon, i ma taon 2025, naung disangkapi uluan ni hurianta HKBP, gabe sada taon panghobasion na berorientasi tu transformasi pelayanan dan kelembagaan. Marhite on, hupasahat hami ma mauliate godang, parjolo tu sude ruas ni huria HKBP Cimanggis, paduahon tu parhalado HKBP Cimanggis, patoluhon tu sude punguan parende, paopathon tu song leader, pemusik, tim multimedia dohot sound system, palimahon tu dewan-dewan, paniroi, pengurus seksi dohot pengurus koor, paonomhon tu guru-guru sikola minggu, na papituhon tu sipaias gareja ro di sijaga parkir, na berperan pasauthon sude ulaon panghobasion di taon 2024 on. Anggiat ma marhite panghobasion di taon 2024 on marsangap Tuhanta i, jala taruli las ni roha hita saluhutna. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma hita saluhutna, laho mamongoti taon 2025 na gok pasupasu dohot asi ni roha. Amen. Cimanggis, 31 Desember 2024, uluan ni huria, Pandita Adolf Tasman Nababan. Songon i ma hupaandar hami, horas ma di hita saluhutna. Selanjutnya, kita dengarkan kata sambutan mewakili dari Ama, yaitu Amang Sinaga dari sektor Roma. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo mauliate tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, ala tongtong do hita diramoti di sandok pargulmiton ni ngolunta, jala dipasahat tu hita saluhut angka pasupasuna na balga i. Na huhormati hami, uluan HKBP Resort Cimanggis, Amang Pandita Nababan, dohot Pandita Fungsional, Amang Pandita Tampubolon. Na huhormati hami, Amang dohot Inang Sintua Parhalado HKBP. Na huhormati hami, saluhut ma ruas HKBP Cimanggis, dohot na huhaholongi hami, saluhutna ianakkonnami. Mardalan dohot denggan do ulaonta, ulaon ni hurianta sataon na bolon on, di saluhut program na dipatupa ni hurianta, songon parmingguon, partangiangan wijk, dohot angka ulaon-ulaon songon perayaan Natal, dohot angka perayaan pesta gotilon. Sude nang do hita ruas mandohoti. Alai godang do tong na losok rohana, marsipasombuan, manang ndang hinsa rohanta. Nangkinan tarsonggot do hita dung dibancahon amang uluanta, Ternyata ruasta nunga 601 KK. Alai na marminggu holan 41% dope. Hape dua tolu taon na lewat, tingki huingot barih gerejanta akhir taon, hita hampir 60% dope. Dia 900, 800 sampe 900 na marminggu. Artina adong hita penurunan. Di hita ruas adong penurunan. Huhilala akhir tahun on ni tahun perenungan ma hita baen. Mari kita merenungkan. Ise do na 59% nai? Au do? Mari kita renungkan masing-masing. Huhilala molo hita bereng nangkin na dijahon ni amang pandita, pabalga hu gareja on ni untuk hanya menampung kebaktian 600 sampai 700 orang. Hape jumlah ni KK-ta 601 halak. Jala di partangiangan nangkinan holan 28% dope. Ala ni i di hita ruas, marjanji ma hita hu taon na naeng ro, taon 2025 on, asa tapahehe ma dirinta, ikut ma hita bertanggung jawab. Ai gerejanta on ingkon hita do na pabangkithon, ndang na asing. Hita bantu ma tong amang parhaladonta dohot inang parhaladonta, nasida nga torus manjujui hita. Alai tong do marnalemba hita. Ala ni i di hita ruas ni hurianta di taon 2025 na naeng ro, hinsa ma hita mandohoti partangiangan, mandohoti angka parmingguon, dohot acara-acara na asing. Songon pengalaman taon na lewat, molo dipatupa acara pesta gotilon manang perayaan Natal, godang do hita na menghindar. Unang au ma nian, unang au ma nian. Marsipasombuan hita. Alai begitu dipilih panitia na lain, na mangelak nangkinan i gabe i do manginsahi, malului titik kelemahan. Nga ndang olo ibana, alai malului titik kelemahan. Ala ni i, bangkit ma hita. Alana molo adong do idokkon, sai na marhahamaranggi do hita inna di bagasan Kristus. Ala ni hita ruas HKBP Cimanggis tu taon 2025 on, asa lam tapahinsa ma dirinta asa lam balga garejanta on, manang aha pe na dipatupa hurianta, boi mardalan dohot denggan. Jadi mauliate do tong dipasahat rohanami tu saluhut panditanami, parhaladonami, naung dipangkobasionmuna sitatan bolon on. Marpanganju ma hamu di hami. Molo songon on dope na boi tarpatupa hami di ruas HKBP Cimanggis. Mudah-mudahan tu joloan ni ari on boi hami lam torop di parmingguon, di partangiangan dohot ulaon-ulaon na asing, asa lam denggan parsaoranta tu joloan ni ari on. Jala taon 2025 on idokkon tahun yang banyak tantangan. Alai marpos ni roha do hita tu Amanta Debata pardenggan basa i. Hita pagomos tangiangta asa hita marhaporseaon taon 2025 on taon parasirohaon, jala ditambai Tuhanta tu hita angka pasu-pasuna. Ia anakkonta na marsikola, tamba prestasina. Ia anakkonta na so dapot karejo, taon 2025 on dapot ma karejona. Dohot angka na ianakkonta na so jumpang sirongkap ni tondi, jumpang ma. Dohot di hita saluhutna angka na tua-tua, tamba ma rejeki, ipasupasu ma na niula ni tanganta, jala tamba ma pangkatta dohot gajinta. Jala di parhalado, dilehon ma hamu saluhutna hahipason, hasabaron ni roha. Dohot tu amang pandita pe tong do dohonon, molo haduan amang pandita uluanta habis sian on, ba tong gabe praeses ma, i do harapanta nian. Dohot amang Tampubolon gabe pandita resort, i ma harapanta nian. Asa adong nama ni HKBP Cimanggis. Jadi alana ujung taon do on, on nama ra hita pajumpang. Jadi sian pribadi keluarga mandok mangido maaf, salpuhon hamu ma angka na buruk i. Unang taingot hamu ma na buruk i. Tapareak ma tu joloan na denggan, molo adong pangkataion nami manang pangalangka nami na sala, mangido maaf ma hami. Sai Tuhanta ma na mamasumasu hita, asa tu joloan ni ari on lam tamba angka pasupasuna na dilehon tu hita. Boti ma hata na boi hupatupa hami, mauliate, horas ma di hita. Selanjutnya kita dengarkan kata sambutan mewakili dari ina, yaitu Nyonya Simanjuntak boru Simatupang dari sektor Galatia. Tama hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala asi dohot holong ni rohana dope na mandongani hita, boi hita marpungu di ibadah kebaktian ujung taon 2024 on. Hami songon mewakili sian ina, mandokkon hata sambutan, botung holan ahu pe inang na mandokkon, sisada hata ma hita angke inang. Mauliate. Na huparsangapi hami, Amang Pendeta Manggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, na huparsangapi hami, Amang Pendeta fungsional HKBP Cimanggis, Pendeta Esron Batiar Tampubolon MTH, na huparsangapi hami, parhalado, sintua, nang calon sintua HKBP Cimanggis, na huparsangapi hami, amang, inang, nang sude hita ruas ni huria HKBP Cimanggis, jala na huhaholongi hami, anakkon nami naposo bulung, remaja, sikola minggu, nang hita saluhutna. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, siala di minggu na salpu, boi do hita marpesta, i ma pesta perayaan ni hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus, jala tung mansai denggan do sude mardalan acara ni perayaan Natalta. Sai anggiat ma tutu di tongkin nai boi hita manalpuhon tahun 2024 on diramoti Tuhan. Jala tongkin nai hitungan jam nama amang inang, boi nian hita sahat tu taon 2025. Denggan do mardalan program ni hurianta di taon 2024 i. Sai anggiat ma nian lam tu dengganna program ni hurianta tu taon 2025. Sai dipasupasu Tuhanta ma hita, dilehon tu hita hahipason dohot las ni roha, dipasupasu angka na taula, asa boi hita margogo amang inang, di na laho manumpahi angka program ni hurianta. Songon i nang tu angka parhalado nami, dilehon Tuhan ma di hamu amang inang, hahipason, diberkati Tuhan ma ulaonmuna di na laho manghobasi angka pelayanan ni hurianta di HKBP Cimanggis on. Jala nangkiningan nunga tabege be, berita jujur taon ni hurianta, godang angka na hurang dope sipadengganonta, jala marsaldo dope hurianta, sai dipasupasu Tuhanta ma i tau gabe sangap di goarna. Nang songon i ma tu ianakkon nami naposo bulung, naung cukup umur, di na laho marhasohotan, sai asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma tu nasida sirongkap ni tondi, na mangkabiari Tuhan, di angka na mangoli parkarejoan dope, sai dipatulus Tuhanta ma i. Nang songon i di anakkon nami angka parsikola, dilehon Tuhan ma tutu hapistaran tu nasida nang habisuhon, songon i nang kesehatan, asa boi nasida di na laho menuntaskan pendidikanna be di tepat waktu dengan prestasi yang sangat baik. Pos rohanta, taparmudu-mudu ma ianakhonta i, tatangianghon tongtong, asa anggiat gabe dakdanak na hasea. Songon i ma jolo amang inang na boi hupasahat di bagasan tingki on, molo tung pe adong na hurang lobi, hami marsantabi. Sai diramoti Tuhan ma hita, mauliate. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan kantong 1 dan kantong 2. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Jemaat yang dikasihi Kristus, mengakhiri tahun 2024, menyongsong 2025 ini, marilah bersandar pada firman Tuhan. Yang akan saya bacakan tertulis dalam kitab Mazmur pasal 37 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-11. Begini firman-Nya. Dari Daud. Jangan marah karena orang yang berbuat jahat. Jangan iri hati kepada orang yang berbuat curang. Sebab mereka segera lisut seperti rumput dan layu seperti tumbuh-tumbuhan hijau. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Dan bergembiralah karena Tuhan, maka Ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang dan hakmu seperti siang. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dan nantikanlah Dia. Jangan marah kepada orang yang berhasil dalam hidupnya, karena orang yang melakukan tipu daya. Berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Jangan marah, itu hanya membawa kepada kejahatan. Sebab orang-orang yang berbuat jahat akan dilenyapkan, tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan akan mewarisi negeri. Karena sedikit waktu lagi, maka lenyaplah orang fasik. Jika engkau memperhatikan tempatnya, maka ia sudah tidak ada lagi. Tetapi orang-orang yang rendah hati akan mewarisi negeri dan bergembira karena kesejahteraan yang berlimpah-limpah. Sampai di sana pembacaan firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi Kristus, ternyata orang jahat bisa berhasil. Ternyata orang-orang curang bisa sukses. Belakangan ini, khususnya di bulan Desember, ada banyak yang menyuarakan sebuah narasi sindiran yang mengatakan, "Beri kami 300 triliun, kami siap dipenjara 6,5 tahun." Ini adalah kalimat sindiran atau narasi sindiran terhadap kasus korupsi di negara ini. Yang kita lihat, kok enak banget ya, sudah korupsi 300 triliun, hanya dihukum 6,5 tahun. Akhirnya rame-rame orang nge-tweet atau mengutarakan status atau pendapatnya. Mereka mau siap dipenjara 6,5 tahun asal diberi korupsi 300 triliun. Itu adalah realita yang sedang kita hadapi. Memang ternyata orang curang bisa berhasil. Orang jahat bisa sukses. Lalu bagaimana ini kalau demikian halnya? Itulah alasan terbesar mengapa Daud memberikan atau menyaksikan firman ini. Memang secara langsung ini diberikan kepada anaknya Salomo. Karena pada saat itu anaknya yang satu, Absalom, berusaha untuk membunuh atau mengkudeta bapaknya sendiri. Dan dia kelihatan berhasil dan banyak pendukungnya. Maka pesan Daud sebagai bapak kepada anaknya Salomo, "Jangan marah terhadap orang jahat. Jangan iri hati terhadap keberhasilan orang-orang curang. Karena apa? Karena itu justru akan membawamu masuk ke dalam kehancuran dan kejahatan. Dan alasan terkuatnya karena kesuksesan, keberhasilan orang-orang jahat, orang-orang curang itu akan segera lisut bagaikan rumput yang hijau. Sekarang dia terlihat sangat mekar dan hebat. Tapi besok atau nanti sore dia sudah menjadi layu, kering, lalu mati. Maka Mazmur 37 ini menjadi mazmur hikmat yang bertujuan untuk menolong kita memaknai hidup secara benar. Jangan terlena hanya dengan apa yang kita lihat dengan mata kita sendiri. Dengan pisau bedah hikmat, mari maknai kehidupan ini secara benar. Dalam hal kebahagiaan juga sama, jangan terlena dengan hanya kesenangan sesaat, tapi lihat jauh ke depan. Tahun 2024 ini, kita sangat terberkati karena berbeda dari tahun-tahun sebelumnya, paling tidak 1 kali 4 tahun. Tahun ini sebagai tahun kabisat, kita diberi Tuhan tidak hanya 365 hari, 366 hari diberikan kepada kita di tahun 2024 ini. Momen seperti ini dapat kita temukan 4 tahun yang akan datang lagi. Karena tahun kabisat yang ciri-cirinya di bulan Februari dia ada 29 hari, atau kalau dibagi, bisa dibagi 400 atau dibagi empat. Maka hanya sekali 4 tahun kita akan menjalani 366 hari. Maka pakailah pisau bedah hikmat untuk memaknai hidup ini secara benar. Di penghujung hari di tahun 2024 ini, mari berefleksi dengan syukur atas segala hal yang Tuhan telah berikan dan kita telah terima. Dan sekaligus mari mempersiapkan diri memasuki awal tahun 2025. Ketahuilah, tahun 2025 tidak lebih mudah dari tahun ini. Pasti tahun 2025 lebih sulit dari tahun 2024 ini. Maka persiapkan dirimu, apapun peranmu, apapun statusmu saat ini, baik sebagai anak atau orang tua, sebagai suami atau sebagai istri, sebagai jemaat atau sebagai parhalado, mari mempersiapkan diri memasuki tahun 2025 ini. Peganglah tiga poin berikut ini. Yang pertama, percayakan hidupmu kepada Tuhan. Bisa saja ada banyak prediksi, ramalan tentang tahun 2025. Jangan habiskan energimu dan menjadi takut memasuki 2025 karena seluruh prediksi, seluruh ramalan yang kalian terima atau yang kalian dengarkan. Yang terbaik adalah percayakan hidupmu kepada Tuhan. Percayakan dengan sungguh-sungguh. Orang yang mempercayakan hidup itu artinya dia menyerahkan dirinya. Dalam Mazmur 37 ayat 5, kalau dia sebut serahkan, itu dari bahasa Ibraninya memiliki makna berjalan bersama Tuhan. Berjalan seirama dengan kehendak Tuhan. Maka orang yang mempercayakan dirinya kepada Tuhan di tahun 2025, dia akan berjalan bersama Tuhan. Dia akan berjalan seirama dengan kehendak Tuhan. Lalu kalau disebut percayalah, artinya andalkan Dia. Amsal 3 ayat 5 sampai 6, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, jangan engkau bersandar kepada pikiranmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Dia akan meluruskan jalanmu. Percayakan hidup kepada Tuhan. Berarti kita benar-benar menyerahkan seluruh hidup ini. Jangan tanggung-tanggung menyerahkan hidup kepada Tuhan. Seperti yang pernah saya sampaikan, sahalak ina na matua na mangkuti sobanna i, dung i ro sahalak amanta parsado mangajak ibana asa naek tu sadona. Ala asi rohana tu inanta na mangkuti soban i, kan didok amanta i do, naek ma ho inang tu atas ni sadongkon asa huboan ho tu huta an. Naek do inanta i tu atas sado i, mardalan nasida alai heran amanta i songon na adong na asing na rohana. Ibereng ibana tu pudi, hundul do inanta i di sado i, alai sai huhut dihunti sobanna i. Dung i didok tu ibana, "Paturun ma sobanmi, Inang, di sado i," ninna. "Ndang pola, Amang, holan ahu pe boan anggo soban on, ahu pe mamboan," ninna ibana. Acap kali kita orang percaya juga percayanya begitu. Mempercayakan hidup kepada Tuhan, tapi tanggung-tanggung. Kita benar datang berdoa dan beribadah, tapi di tempat lain kita pergi kepada hal-hal yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Maka hal pertama dalam mempersiapkan diri masuk, cek, memasuki tahun 2025 ini, percayakan hidupmu kepada Tuhan. Jangan habiskan waktumu mencari jimat dan nasihat kepada paranormal. Karena bertahun-tahun berlalu, 2024 sudah sampai 366 hari diberi Tuhan. Berdoa setiap hari sampai 366 hari, nggak kunjung ketemu dengan si rongkap ni tondinya. 2025, ah, ini nggak jelas lagi nih, perlu meminta pelaris dulu ini, supaya 2025 itu menjadi realitas atau kenyataan. Jangan. Percayakan hidupmu kepada Tuhan dengan seutuhnya. Dan tidak usah kau menjadi gusar dengan keadaan dunia di sekitar kita. Ketika saya sebut tadi, ada orang jahat menjadi berhasil, ada orang curang menjadi sukses. Dan disebutkan oleh Daud juga kepada Salomo, "Jangan engkau marah melihat keberhasilan orang lain." Ini penyakit, Amang dan Inang. Kalau kau melihat orang lain berhasil dan sukses, kau menjadi marah, iri hati, benci. Itu penyakit. Maka jangan menjadi orang yang suka melihat orang lain susah. Harus menjadi orang yang senang melihat orang lain itu juga senang. Marilah memiliki karakter hidup yang demikian. Tidak peduli bagaimana dia memperoleh itu. Karena kecurangan, kejahatan mungkin saja membawa kesuksesan. Namun hal itu tidaklah abadi. Cepat atau lambat, kecurangannya akan terungkap dan menjadi aib baginya. Maka tidak usah marah, tidak usah dengki dengan orang-orang jahat. Percayakan saja hidupmu kepada Tuhan dan berserah hanya kepada-Nya. Poin yang kedua menghantar kita masuk di 2025 ini, lakukan yang terbaik sesuai dengan kebenaran Tuhan. Jangan jemu-jemu untuk berbuat baik. Jangan karena melihat orang lain berhasil dengan kecurangan, orang lain berhasil dengan kejahatan, lalu kita tergoda untuk ikut-ikut melakukan hal yang sama. Ai molo songon i hape boi do sukses, tumagon ma songon i ibana i, tabo, ninna. Gabe tabo dihapiani keberhasilan ni angka parjahat. Jangan. Jangan terpengaruh dan ikut-ikutan, jangan terkondisi dengan realitas sekitarmu. Yang jelas, do your best and let God do the rest. Buat aja yang terbaik dari dirimu, biarkan Tuhan mengerjakan sisanya. Ungkapan ini mengandung arti bahwa ada partnya kita manusia, ada partnya Tuhan. As long as you do your best, God will do the rest. Selama kita melakukan yang terbaik dari diri kita, maka Tuhan akan mengerjakan sisanya. Lakukan yang terbaik. Kalau di tahun 2024 ini, saya sebagai anggota jemaat belum melakukan hal-hal yang terbaik, setelah didata kuantitas jumlah dari orang-orang yang ikut ke gereja dan ke partangiangan hanya under 50, di bawah 41%, bahkan di bawah 28%, maka di 2025, tidak usah berbasa-basi, lakukan yang terbaik yang bisa kau perbuat. Kalau kau sudah rajin di tahun ini, tahun 2025, ikutlah bersama-sama kami untuk mengajak yang lain yang malas supaya datang ke seluruh persekutuan. Kalau di tahun 2024 ini kami sebagai pendeta dan parhalado belum sungguh-sungguh melakukan pelayanan kami, 2025, tidak usah basa-basi, mari berusaha melakukan yang terbaik dari diri kita. Kalau di tahun 2024 ini saya sebagai pelatih koor, sebagai anggota musik, song leader, multimedia, dan haretaon, petugas gereja, petugas parkir, belum sungguh-sungguh memberi yang terbaik, tidak usah banyak basa-basi, 2025, mari melakukan yang terbaik. Karena ketika demikian, kita akan merasakan transformasi yang sesungguhnya, pembaharuan yang sesungguhnya. Lakukan yang terbaik dari dirimu dan biarkan Tuhan melakukan sisanya. Poin yang ketiga, ini yang terakhir. Tidak usah banyak-banyak, nanti supaya bisa diingat di perenungan jam 00.00. Yang ketiga, nantikanlah Tuhan dengan kesetiaan. Nantikanlah Tuhan dengan kesetiaan, ayat 10, ayat 11 sudah jelas dikatakan. Kalau orang-orang curang itu yang kau lihat sukses, orang-orang jahat yang kau lihat berhasil, mereka itu tinggal menunggu waktu, sudah, tidak usah pusing. Jangan habiskan energimu untuk memikirkan mereka. Yang jelas kau jaga dirimu, nantikan Tuhan dengan penuh kesetiaan. Karena apa? Karena tidak sia-sia kehidupan orang yang menantikan Tuhan. Di ayat 11 dikatakan, orang-orang yang rendah hati akan mewarisi negeri dan bergembira karena kesejahteraan yang berlimpah-limpah. Bukankah ini yang selalu kita rindukan dan doakan dalam doa-doa kita? Supaya Tuhan memberikan kita kesempatan mewarisi negeri ini dengan penuh sukacita, supaya kita bisa bergembira menerima berkat-Nya yang melimpah-limpah. Maka hiduplah menanti-nantikan Tuhan dengan setia kepada-Nya. Akhirnya, kita memang tidak tahu akan apa yang terjadi di hari esok, tapi kita tahu pasti siapa yang mengendalikan hari esok. Kita tidak tahu apa yang terjadi di 2025, tapi satu hal yang pasti, kita tahu dan percaya siapa yang mengendalikan seluruh hal di tahun 2025, yaitu Tuhan Allah dalam Tuhan Yesus Kristus. Inilah yang disaksikan seorang penyair Kristen, Ira Forrest Stanfield. Dia menuliskan sebuah lagu, diberinya judul I Know Who Holds Tomorrow. Diterjemahkan dalam buku PKJ, Tak Kutau Hari Esok. Saya mau mengundang jemaat bersama-sama berefleksi dan meneguhkan hati dengan nyanyian, sepenggal nyanyian ini. Kan hari esok na langkahku tegap, bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal yang kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Terima kasih, ya Tuhan, atas perjalanan 366 hari di tahun 2024 ini. Banyak sukacita dan berkat. Ada juga dukacita dan kesedihan. Terima kasih, ya Tuhan, atas pertolongan-Mu, bukan karena kuat kami, bukan karena mampu kami, Bukan karena hebat kami, tapi hanya karena belas kasihan-Mu yang besar. Inilah keteguhan hati kami untuk melangkah masuk ke 2025 ini. Ya Tuhan, hanya kepada-Mu kami mempercayakan diri kami untuk menolong kami senantiasa melakukan yang terbaik dari hidup kami, supaya kami setia menantikan Engkau. Biarlah Roh Kudus-Mu senantiasa menuntun kehidupan kami, sehingga kami berjalan bersama-sama dengan Engkau. Maka walau kami tidak tahu apa yang akan terjadi hari esok, jikalau kami berjalan bersama-sama dengan Yesus, maka hati kami akan tenang, kami akan berdiri dengan tegap, sebab Engkau memegang kami. Tangan Tuhan juga yang akan kami pegang. Ya Tuhan, ke dalam tangan-Mu kami serahkan kehidupan kami. Dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Kita bernyanyi sembari menyerahkan persembahan yang kedua dan amplop. menyanyikan ayat pertama, jemaat kami undang bangkit berdiri. Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus, mengikut Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Ya Allah, Bapa kami yang di surga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia yang melimpah dalam kehidupan kami masing-masing. Sebahagian daripada karunia itu kami serahkan kembali sebagai persembahan kepada Tuhan. Terimalah dan berkatilah persembahan umat-Mu ini, agar dapat kami pergunakan untuk pekerjaan dan pelayanan kerajaan Tuhan di dunia ini. Bukalah hati kami untuk mengenal betapa banyak berkat dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Pulanglah dengan sejahtera dan terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. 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 Shalom, selamat menyongsong tahun baru. Amang dan Inang, bolehlah kita bersalaman di depan ini dan keluar dari sebelah kiri ini, karena di pintu utama sudah ada sesi kedua yang hendak masuk ke dalam gereja. Shalom. Kini tiba saatnya kita untuk berpisah. memberkati. Tahun baru, guys. Jangan lupa mandok hata.